Buonasera. Eccoci qua, benvenuti a tutti. Buonasera, buonasera, ciao Mary. Buonasera, ciao Gabri, benvenuti a tutti i nostri belli di bella come promesso. Siamo puntualissimi pronti per una nuova puntata. Senti ma dove sei stato che sei tutto abbronzato? Al mare. E si vede, sei tu, te l'hai messa la protezione? No. Che cos'è la protezione mi dirà? L'abbronzante mi sono messa. E certo, sei a uno stito come un beberone sei, un rosso come un beberone. Grazie, però tu sei bianca. Eh lo so, tu sei andato al mare e io no. Ci vuole un po'. Ci vuole, e prima o poi lo prenderò anch'io. Diamo la buona serata a tutti i nostri belli di bella. Buonasera. Come sempre chi è collegato in tv, quindi ben ritrovati. A chi ci ascolta in radio, buonasera anche a voi. Esatto. Poi? TikTok. Siamo già operativi su TikTok, quindi diamo la buona serata anche a chi ci segue su TikTok. In radio, FM. 103.7. Poi? Su Twitch. Su Twitch e bella radio tv. E su tutte le applicazioni. Sì. E anche sul sito. Anche sul sito. Bene, siamo ovunque. Quindi non ci sono scuse per non sentirci. Allora, questa sera abbiamo degli ospiti. Sì. Eh, sapete che di solito nelle puntate di Gabri è difficile che ci sono degli ospiti, ma ne abbiamo due speciali che tra un pochino andremo a presentare. Intanto, visto che abbiamo una puntata piena tra ospiti, saluti e tutto il resto, mandiamo un bacio al tuo papà. Ho anche un altro ospite a sorpresa. Sì, io mando un bacio al mio papà. La prima cosa da fare. Saluto Franco, Fabio e Maradona di Napoli. Ok. E un bacio forte al mio papà. È tutta Caltanissetta. Gli mandiamo un bacio grande. Siete spoglio? Vai! Si inizia ufficialmente con l'appuntamento insieme a Gabri. Salutiamo anche chi ci guarda su Facebook. Vai! Ciao! Non cadere più nelle sue parole Chi l'ho va così tutta innamorata Ma vedi che a mia fano zerva Nosti la vrm, no Non lo merita Chi te scoglie sull'uva mora Chi l'ho imbiettano no te lo vorre Ma nessuno sta innamor Quando umana ne va non riesce a capire Che sta sta in basura suffì Se tu sforzi nessuno va fa mora Non ci niente senza estu aione Tu accusi non vive più Che sta vodendo niente senza te pagavi L'aconda che trebile bussì Non guardare ancora tutte le tre foto Butta quell'anello che ti ha regalato Basta non chiamarlo come hai fatto sempre Scappa via lontano Chi te scoglie sull'uva mora Chi l'ho imbiettano no te lo vorre Ma nessuno sta innamor Quando umana ne va non riesce a capire Che sta sta in basura suffì Se tu sforzi nessuno va fa mora Non ci niente senza estu aione Tu accusi non vive più Che sta in basura suffì Che sta in basura suffì Che sta in basura suffì Vuoi morire Se ti scoglie solo per mezz'ora Non ci niente sull'avventura Quante volte in un po' di tempo Te verrà più Te amo E non guardare più Nei parole sulle Chi le fa possibile Tutta innamorata E guarda chi ho portato Il piccolo Nicolas Che come ogni lunedì Vuole fare un saluto speciale Nicolas Chi vuoi salutare? A nonno E cosa gli vuoi dire a nonno? Ma te dire Domani vengo da te Dagli un bacio Ti voglio bene Ti voglio bene assai Sta diventando sempre più bravo Nicolas Allora vieni qua Sediamoci Anche perché Ci sono un sacco di amici Che ci stanno seguendo E li dobbiamo salutare Quindi molto velocemente Iniziamo a salutare Viviana Poi Peppe che ci dà la buona serata E li che vuole un bel brano E dice Gabri mi dedichi una bella canzone Grazie a Viglianesi Ciao grazie Un bacione tesoro Grandissimo Concetta Shortino Che ci saluta Poi c'è Francesco Un bacio Francesco Emanuele che ci segue da Lentini Un bacione anche a te Giussi Boncaldo Saluti da Lentini Un bacio E poi voglio salutare mio papà Giuseppe Da parte di Viviana Con un tiamo grandissimo Abbiamo anche Rosi e Chiaretta Caso Su Ciao Rosi Casemo Un bacione ragazze Un bacione grandissimo Guarda chi c'è Il nostro ospite Il nostro ospite Che scrive anche nella diretta Su TikTok Non lo possiamo Vabbè io l'ho svelato Oggi pomeriggio Chi era l'ospite Quindi ormai lo possiamo dire Tra pochissimo ci sarà anche Ivano Insieme a Dario Denaro Poi salutiamo anche Antony Stabile Ciao Antony Un bacione anche a Jenny Savastano Che dice ciao Gabri Valentina De Marco Gli dobbiamo dedicare Un bel brano a lei A suo marito E poi c'è Domenico Valletta Salutiamo anche lui Paolo Pari Suela Ciao Paolo Un bacione grandissimo Un saluto anche a te Un saluto anche a Giuseppe Lucchese Da parte di Emanuele Consolo E Chanel Ciao la piccola Chanel Un bacione Ciao piccolina Un bacio Anche a Marcello E a Vale Sì io li saluto Saluto anche Alessio Ventaloro E la moglie Esatto Poi abbiamo Luigi Messina Abbiamo anche Eric Senti la saluti per favore ad Eli Che lo scrive sempre Ciao Eli Ecco Un bacione da voi ragazzi Viviana l'abbiamo salutato Ok una canzone Per dei buoni amici Certo che sì Datemi una telefonata Tra un pochino continuiamo con i saluti Ottavio che ci segue da Milano Un bacio a tutta Milano Pronto Pronto Ciao ragazzi Buonasera Con chi parliamo? Ciao sono Luigia Ciao Luigia Ciao Luigia Ciao da Calabria Da Cosenza Ciao Vero lei anche lunedì scorso L'aveva promesso Sì oramai Un appuntamento fisso Settimanale Bene ci fa piacere Luigia Un bacio a te A tutta la bellissima Calabria Grazie Mi raccomando Gabriele Dicami una canzone Al mio Michele Che si trova da Grigento Adesso la facciamo Non ti preoccupare Grazie mille Un bacio a Michele Grazie a tutti voi Per la compagnia Come al solito siete sempre fantastici Grazie Luigia Sei dolcissima Adesso un bel brano d'amore Per te e tuo marito Ok? Sì sì Adesso la facciamo Ciao Ti amo Michele Ciao Ciao bella Allora ragazzi Non mi mettete soprannomi per favore Mettetemi i nomi su TikTok Per i saluti Ok? Adesso abbiamo Facebook Facebook Abbiamo Facebook Giriamoci di qua Sì Allora salutiamo Salvatore del Allora aspetta eh Giuseppe Boncaldo E sia di là che di qua Poi scendi Sonni Salvatore dell'Albani Un salutone anche a lui Poi Marco e Katia Nolfo Buona serata anche a voi Noto Martino Vincenzo Alvaro Saluti da Foggia Sono Anna E ti fai i complimenti Grazie Anna Rimani con noi Un abbraccio tutta Foggia Lei Anna Capobianco Poi vai giù Sonni Un altro pochino Li mandiamo un bacio Tra l'altro Gabri Voglio anche dire che ieri sera Gabri ha avuto un evento bellissimo A Giarre Un evento privato Giusto? Ti sei divertito? Che ringrazio Marcello Rapisarda Salvo il Mazzucco Ringrazio anche il mio manager Alessio Ventaloro Ovviamente Saluto il festeggiato E tutti i ragazzi Che erano presenti là E come diciamo sempre Se nei vostri eventi Volete Gabriele Zuffrida Basta contattare Alessio Ventaloro Il suo manager Tra un pochino Ceremo tutte le varie info Mandi Un altro brano Un altro brano La dedichiamo Alla ragazza Che ha chiamato prima Da Io la voglio dedicare A mia mamma e mio papà La voglio dedicare A Valeri E Cristian Riccio Poi la voglio dedicare Da Gaetano Alla moglie Vai Se guarda Manna Mora Mora Ho sbagliato Tu Canta niente Debi Yado Gora Si De guarda Se legge L'amore Che la Gama Sono Nata E te Tu Caga in cielo Ogni brutto Pensiero Rindevas Tu E che uniet Voglio Ropede Viene Viene Nunda Zace La Saga Și Poi Andor Stuga Red Di Vida Ca Ma Voi Spuza Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e tec'io n'esciù Si ho bene mi più carna, le sio prima pensiera, che va bene ancora Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e tec'io n'esciù Continuamente si guarda, ma non resta insieme Senza chiudi mano, restam ancora così Affamore senza mai dormi, ho vordoi che saccarezza ancora, chissù dormi Tu, tu, sei assai vado e ce l'osest amore Io non guarda n'esciù ne dolciù ne, ma non vire gazo pa te ve Tu, tu, sei assai vado e ce l'osest amore Vieni qua, ti ha volo e tec'io n'esciù E mi ha volo e tec'io n'esciù Si ho bene mi più carna, le sio prima pensiera, che va bene ancora Voi me dosi in l'amore, l'amore, tu, sei la voza speciale Continuamente si guarda, ma non resta insieme Senza chiudi mano, restam ancora così Affamore senza mai dormi, ho vordoi che saccarezza ancora, chissù dormi Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e ce l'osest amore Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e ce l'osest amore Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e ce l'osest amore E restam ancora così, affamore senza mai dormi, ho vordoi che saccarezza ancora, chissù dormi Voi me dosi in l'amore, ti ha volo e ce l'osest amore Si ho bene mi più carna, le sio prima pensiera, che va bene ancora La dedica a tutti gli innamorati A Valentina De Marco per suo marito E poi dobbiamo salutare anche Giuseppe Schillacci che ci ha salutato pure lui E poi un saluto al nonno Giuseppe da parte del nipotino Brian con un ti amiamo Abbiamo, adesso andiamo anche su Facebook, Giovanni Battiato che ci segue da Cireale Ciao Giovanni, una buona serata anche a te Ottavio che dice sei grande Gabriele, sei speciale come la famiglia Un saluto al tuo papà e al tuo nonno E ancora Rosi e Giorgio che vogliono salutare appunto Salvo Buonasera a tutti, a Giuseppe, una bella canzone da parte di Stefania E a Peppe Lucchese da parte di Denise Abbiamo Facebook che continuano a scrivere anche da lì Allora c'è Anna Capobianco che dice bellissima voce e complimenti Maria Luisa Olivieri, Rosa Peribello Buonasera da Palermo Ah Samuel Bertolino, un bacione a Samuel Bertolino Ciao Samuel È un'artista di Palermo, un ragazzino speciale Samuel ti mandiamo un bacione e continua sempre così È un peperino, te lo devo far vedere Come eri tu quando eri piccolino, un peperino Poi Andrea Drago che ci saluta, dice vi voglio bene anche noi Andrea Poi abbiamo Rosa Bonaccorso Piero Messina che ci dà la buona serata Tutti gli amici di Facebook una buona serata ancora Abbiamo un saluto alla mamma Antonella Sorce A papà Alessandro Schillace e la moglie E il resto dei messaggini dopo Senti sbaglio tu questa settimana dovevi registrare il brano nuovo? Mercoledì Mercoledì allora Sarò da Domenico Puglisi e registrerò il brano nuovo E poi il video Hai già prenotato per le varie riprese? Sì tranquilla, sì sì No io chiedo perché qua l'abbiamo cantato Siamo pronti, pronti carichi Un pezzo in anteprima, forza Un pezzo in anteprima Scritta da Enzo Chirollo che vi mando un bacio forte Saluto la CV Production e il mio manager Alessio Ventaloro Preparatevi perché sarà una bomba Dobbiamo fare un saluto speciale, sai chi? Andiamo a Palermo subito subito E salutiamo la Flash Music Ignazio Carcausi, Laura Bologna Ciao maestro Ignazio E Gioacchino anche, salutiamo anche Gioacchino Mandiamo un bacio, sono in studio, ci stanno guardando Quindi adesso vi dedichiamo anche un bel brano Sì sì adesso la facciamo Che poi dalla Flash Music sapete che si trova anche lo studio di Bella Radio Per quanto riguarda tutti gli artisti di Palermo Potete andare proprio lì per i vostri programmini Poi tra l'altro da troppo che non ci vediamo Qui vediamo che cosa dobbiamo organizzare Cerchiamo di organizzare Volevo un gatto nero Che c'è? Nero, nero Che c'è? Stasera ti sei accoppiata di nome Bianca e nero Tu mi hai chiamato Barbie l'altro giorno Barbie Hai capito? Ecco Lo sai quale facciamo? Tamo amore tamo Bella E poi facciamo entrare i nostri ospiti Sì facciamo entrare i nostri ospiti Così loro si iniziano a preparare Ragazzi questa se baila Ragazzi questa è notri Asi Ah Asi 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 Amo te, amo te, è non d'engar niscono, come vabbanzà, ca idone sanada. Sio bene, gioia da vita mia. Amo sull'arte, sull'arte, gioia da vita mia. Tovo me, sarà l'unica amore. Sola vengo, me sento più felice. Amore mio, dai non essere genosa. Amo, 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 crediamme. E dimmo, amo, credo un memo di scontrosa. Amo, amo, cosa non fare invece? Amore, amo, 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 amo. Amo, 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 ame, ameno. Per sempre, amo, amo, grande amore, amo. Amo, amo, amore, vivo solo con te. Per sempre, amore, vivo solo con te. Stretta, sicur' si, ades, lega vita. Dolce sei, mentre me stai vazzanna. Amo sull'arte. Per gioia, sono batenna. Amore mio, dai non essere genosa. Amo, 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 te diamme. E dimmo, amo, credo un memo di scontrosa. Amo, amo, cosa non fare invece? Amore, amo, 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 amo. Amo, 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 amo. Amo, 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 ame, amero. Per sempre, amo, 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 grande amore, amo. Amo, amo, amore, vivo solo con te. Dimmi da sudora, tu resterai. Facimo amore, per sempre, amo. Stringimi forte, io, tamo, tamo, amore. Amo, tamo, amore. Amore mio, dai non essere genosa. Amo, tamo, tamo, te diamme. E dimmi da sudora, mi dai non essere genosa. Amo, tamo, cosa non fare invece? Damo, amore, tamo. Madonna, che è successo? Niente, è tutto bello, è tutto magico, capito? Tutto bianco, ci vediamo. È la magia della tua canzone questa. Allora, dobbiamo fare... facciamo così, guarda. Un'altra canzone e poi facciamo... Io voglio salutare Fabio Riccio, Cristian Riccio, con un bacio forte. Saluto Massimo Ferrera, Gaetano Condorelli e Antonio Marino, con un bacio forte e Alessio. Noi facciamo un altro brano, subito, subito, velocissimi, senza fermarci. E poi facciamo arrivare i nostri ospiti, perché è stato richiesto a gran voce. Stanno arrivando tantissimi messaggi, bravissimo, bellissimo. Quale? Veramente ne hanno richieste una carrettata. Allora, facciamo una volta. Veramente tantissime, bravissimo. Facciamo Bella stronza. Qual è Bella stronza? E faccia da stronza. Anna mi ha fatto confondere! Vai! Faccia da stronza! Ma cosa guardi? Non sai mi piace Se mi fa così, tu non arrivi a domani Ma non può fare Ascemo provare Non ti conviene se non ti vuoi innamorare C'è oggi sporco ma tu sei ma non ti fa I tuoi occhi ma c'erano l'animo Tu si bella e già sa c'è caput e c'è put e se sa L'orologio e minuti che passano Le tue labbra e le mani che sudano Scommettiamo Scommettiamo casi pot e va se non ragioni più Faccia da stronza Però mi piace Tu si carnale congi movimenti strani Faccia da stronza Come si bella Non sono il tipo che ti porterà una stella Dimmi la tua favore Sono giochi di parole Stombalzene non le dispecchiore Si carnale tu sei donna Amore Di come si costa O di me va a soffare Sonni! Non dire che non ti va Se mi guardi un motivo ci sarà Ti vengo a prendere Dai salta su Ancora guardi Ma non parli più Sensazioni Mente strane Così bella da far male Divento un matto accanto a te Più giochi ora mi diverto anch'io baby Bebi un altro shot e salti su di me Passata un'altra notte è già domani E se torna da casa è già dichiaro E un altro giro E un altro giorno E il tuo respiro ce l'ho sempre intorno Ed è impossibile andar via Faccia da stronza Però mi piace Tu si carnale Con i tuoi movimenti strani Faccia da stronza Bomba si penna Non solo il tipo che ti porterà una stella Il mio padre uomo amore Sono giochi di parole Sto paziente non ti sei più Tu si carnale tu sei donna Amore Il mio amore di costa O di me va a soffare Il mio amore di costa Il mio amore di costa O di me va a soffare Il mio amore di costa E ce l'abbiamo fatta Gabri siamo estivi Molto estivi Siete belle ragazzi Sono le cose più belle Allora noi ogni tanto Dovete sapere che Sony cura tutta la parte tecnica E ogni tanto riusciamo a tirarlo di qua E oggi è uno di quei giorni Che ha detto sì Si lo voglio Si lo voglio Faccio come faccio con tutti Vuoi fare qualche saluto Prima di andare via? Non mi faccio mai una foto io quando sono Vero Francesco? No mi serve il telefono Facciamoci il selfie Scusate lo facciamo in direct Dammi il telefonino di Sony Non è il tuo Quello di Sony che fa le foto meglio Scusa che mi dai il tuo Quello è mio Ah quello è tuo eh grazie Ciao a tutti belli di bella Lo facciamo Dai lo facciamo in diretta Perché lui è vero Non fa mai Lui è quello che fa le foto Pubblica E in realtà Non si fa mai La foto con noi Foto style DJ No oggi è anche fotografo Mi raccomando Contattato Che vuoi tu? Che vuoi? L'idea è sempre Uno due È venuta bene Ti piace? No Eccolo Siccome io solitamente le faccio a voi Va bene la prima Però in questo caso Non ci so io Ti diamo il bonus 2 Non va bene la prima Capito? Ok fatta Questa va bene? Sì Ok Detto questo poi Rompo le righe Vuoi salutare qualcuno? Lo faccio con tutti Dai saluta mamma Papà Ciao mamma Papà La nonna Anna Maria è ovviamente salvo Ecco Lui il primis Scusa Ecco Puoi andare adesso Vado? Ciao a tutti Ciao Sonny Faccio il giro io Fai il giro? Sei sicuro? Sì sì vado io Mi porto anche il microfono Mi porto il microfono Mi serve che ho gli ospiti Sempre lui Sempre Sempre Senti Li facciamo entrare i nostri ospiti Eh? Perché questa sera l'abbiamo già detto Tra l'altro è stata fatta anche una bella Ci vuoi fare la foto a me a Sonny? A me a Gabriele nel frattempo Scusa eh Visto che sei in versione foto Gabriele vieni qua Vieni qua Vieni qua Allora La mia Barbie preferita sei tu Sono io Sono io Mi innamoro ogni giorno di più Lui mi ha chiamato Barbie Vivo solo di te Tu fai parte di me Rimogato Vosso insieme a me E io sto anche la parola Barbie Ho cambiato la canzone Ho cambiato la canzone Allora facciamo arrivare i nostri ospiti Vai Perché come ve l'avevamo già annunciato In realtà anche settimana scorsa L'avevamo annunciato Sì Perché loro ci seguono sempre Stiamo parlando di due artisti che Insomma Si fanno voler bene con la loro musica E soprattutto Perché Soprattutto Iniziamo dal primo Non li chiamiamo tutti e due insieme Lui lo conosciamo veramente da tantissimo tempo E come stavo dicendo Si sta facendo Si è sempre fatto voler bene Sia per la persona che è Ma anche per la sua musica Un ragazzo speciale Di chi stiamo parlando? Ivano Grazie Grazie Buonasera Ciao Ivano Ciao tesoro Benvenuto Ivano Un bacio a tutti Grazie Come stai? Io sto bene Ma Sonni e Gabri Ehi sto È alla grande eh? Ogni tanto riusciamo a tirarci i suoi da questa parte È alla grande Io ero in televisione Guardavo la situazione Ma sei stata male pure tu? Sì Ma si vede? Oh ma qua sono tutti abbronzatissimi Sono quattro ore Ma la faccio delle quattro ore Abbronzatissima Ma tu sai che Gabri Io l'ultima volta che l'ho visto Sì È stato su Bella Festival Veramente? Veramente non l'hai visto più da quella volta? Sì sì No solo in televisione E poi io eh Era così Gabri ragazzi Era così quando l'ha visto Sì sì No dai così Era così No Gabri Guarda Sì forse sì Ora è vero è cambiata così Che bella cosa Guarda oggi c'è posta per te E dopo dieci anni si rincontrarono Sì è vero è vero Io comunque ringrazio Gabri La mamma Il papà Salvo un bacio salvo speciale Grazie grazie Allora Ivano iniziamo a cantare Sì un'emozione con te Benissimo Vi lasciamo con il nostro Ivano Ivano Io ti guardo lo sai Al mare sdraiata Che schianto che sei Il mio corpo vicino a te Ti sfioro la pelle Sensuale tu sei Il mio amore è grande per te Il cuore che batte non si fermerà più Se qualcosa di speciale avvicinati dai Facciamo l'amore Come sei Bella adesso tutta bronzata Spogliata lo sai Mi fa impazzire di più Sai che questa è una storia che non finirà Per me un'avventura Giuro non lo sarà Quest'estate stupenda non dimenticherò All'odore del mare come batte il mio cuore I tuoi baci sul collo che mi fanno invasire Per me sei qualcosa di più Le mie delusioni Io cancellerò Tu un amore sincero per me Tutto vero ciò che provo per noi E già tardi lo sai Non fare così più tardi ti chiamerò Ora glielo faccio Ora glielo faccio Io per tutta la vita voglio stare con te Come sei Bella adesso tutta bronzata Spogliata lo sai Mi fa impazzire di più Sai che questa è una storia che non finirà Per me un'avventura Giuro non lo sarà Quest'estate stupenda non dimenticherò L'odore del mare come batte il mio cuore I tuoi baci sul collo che mi fanno invasire Sempre insieme di te Un'emozione con te Anche questa è antica Un'emozione con te Questa la cantavamo al Bella Festival E allora vedi che Ivano le canzoni vecchie delle volte restano di più Perché le abbiamo sentite e risentite Quindi è sempre bellissime È come se fosse uscita ieri Perché anche il sound è stato fatto in modo che va con i tempi Quindi non sembra Non sembra Non sembra Non sembra per niente Diego Finocchiaro Un bacio a Diego È scritta da Ivano e Valentino Bravi ragazzi Davvero molto bravi Senti sbaglio Manca qualcuno Manca di solo Siamo una squadra completa Ma non c'è né Miriana Ma che saluto E anche Alessandro Hanno troppo impegni al momento Ma non mancheranno occasioni per ritrovarci C'è quel famoso mio fratellino Te l'ho detto Te l'ho detto È diventato ventenne Ivano No, era ventenne Io te l'ho detto 19, 18, 17, 16 Dario Denaro Guardatelo, guardatelo Cambio look Dario Ma che è successo? Sono ringiovanito Ma te i venti anni ti hanno fatto bene Ha ragione Ivano Eh sì, io lo sapevo C'è un ritorno dalla barba Il capello lunghissimo Qua abbiamo tolto la barba Abbiamo tagliato Oh, elegantissimo Dario Ai venti anni hanno fatto bene Io lo dicevo A quanto pare sì Ti sei fatto trasportare da Ivano? Sempre No, vabbè Dilo, sì Dilo, dilo Colpo di testa in realtà Colpo di testa Comunque devo dire la verità Dario cambia molto spesso look Perché l'ho notato anche in base ai suoi video Al modo di come si presenta Si presenta delle volte il codino La barba più lunga La barba più corta Ti piace cambiare? Fai bene Sì, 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 è vero Oggi di che personalità sei? Chill Tranquillo Ok, benissimo Ce l'abbiamo tranquillo Ragazzi, andiamo con la notte Dimmi Ivano Sì, la notte più lunga Ringrazio sempre Gabriele e la mamma Di cuore Ivano Grazie di vero cuore Grazie a te Mary E di cosa? Lo sai che non devi mai fare questo Lo so, ma io ti ringrazio sempre La notte più lunga Andiamo con Ivano e Tello Denaro Già ti sento mia sei dentro Sei riuscita a fare centro Non hai filtri nelle storie che fai Sei bellissima un incanto Il tuo corpo il mio tormento Suo sorriso mi ha fatto innamorare Ho il cuore a mille all'ora Quando sfiori le mie mani Regalami una notte ancora Dai, non ci pensare Come un vaso Tu nessuno sa Pado giuro L'estate non finisce Se staremo ancora insieme E la notte più lunga Di sempre sulla pelle Le stelle colorate Le tue labbra salate Sei la storia più bella Qui sempre mi completi Perfettamente tu Tu non mi basti più Stanotte Stanotte Baby, se lo muovi così lento Vado più forte io non ho rallento Guarda, già abbiamo superato cento Siamo arrivati alla cima del mondo Ho il cuore a mille all'ora Quando sfiori le mie mani Regalami una notte ancora Dai, non ci pensare Come un vaso Tu nessuno sa Pado giuro L'estate non finisce Se staremo ancora insieme E la notte più lunga Di sempre sulla pelle Di sempre sulla pelle Le stelle colorate Le tue labbra salate Sei la storia più bella Di sempre mi completi Perfettamente tu Perfettamente tu Tu non mi basti più Stanotte Stanotte Sei la storia più bella Sei la storia più bella Sono sei Rossella Tua moglie ovviamente Mamma mia Ecco Lo scordo sempre I miei figli Ecco Ma come disco Puoi dire Ero preso dall'emozione Ero preso dall'emozione Non ce la faccio più Viva le mogli Viva le mogli Casa Sappilo Viva le mogli Ecco ci mancava Che non era così Tra l'altro No no Hanno fatto sedici anni Sa sera oschi coppa Hanno fatto Difendete mi aiuto No ti difendo io Hanno fatto sedici anni Insieme E tutto il mio amore Digghelo Digghelo E Ivano ha scritto un post bellissimo Perché la cosa più bella Che li lega a loro È un amore Talmente tanto vero No questo lo so perché io Con loro uscivo Prima che si sposassero Avessero dei piccoli Esatto C'è a prescindere Da tutti i problemi Che hanno sempre superato insieme Mano nella mano Quindi viva l'amore di Ivano E Rossella Che sono una coppia meravigliosa Esatto Quindi non bicchiere ad appina Mi raccomando Ciao amore Dario vuoi salutare Dario vuoi salutare Lui se ne va Ma tuo fratello Lo facciamo salutare Eh scusa Dai Ivano Vedi da botte rigami Ecco Allora Ne approfitto per salutare Dato che Se l'è dimenticato Un pochettino Colgo la palla La mamma La mamma Sì tutta la mia famiglia Diego Finocchiaro Che ha fatto gli arrangiamenti Di questo bellissimo brano Della notte più lunga Ancora non avete registrato quella nuova Quella nuova Che domanda Ancora no Poi? Emanuele Marcellino Che è stato l'autore di questo bellissimo brano Ma c'è Manuele? Tutta la mia famiglia Tutta la mia famiglia naturalmente Ringrazio Gabriele Giuffrita Di cuore l'ho fatto E ci vediamo presto Dario Ci vediamo la prossima volta Ti aspettiamo Grazie Mi raccomando Mi dà botte sua moglie Vaci tu Divendola mi raccomando No Rossella è un tesoro Sei il fratellino più piccolo Grazie Grazie anche a Dario Denaro Allora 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 Oggi sono stanca Vieni Siedi di vicino a me Dobbiamo fare dei saluti Allora Dobbiamo salutare Graziella e Riccardo Stefano E Simon Un bacione grandissimo anche a te Speriamo assolutamente di sì E poi aspetta perché Qua stanno arrivando tantissimi messaggi Un bacio per il papà Giuseppe Dal figlio Gabriele con un mi manchi papà E poi dobbiamo salutare anche Nicola da Torino Un bacio Nicola Un bacio Sempre presente Eh Che saluto a tutti quanti noi Poi vabbè Qua stanno arrivando eh Messaggi che vogliono bacini Bacetti Ragazzi Non me lo spupazzate tutto a Gabri Che qua eh Se me lo consumate così Poi noi che facciamo il lunedì Tenetemelo ogni tanto Poi c'era anche Sì Un saluto Dobbiamo salutare Annuzza Un bacio speciale ad Annuzza E poi Dovevamo fare altri dei saluti Per Giuseppe Lucchese Da parte di Emanuele Consolo Ehm Abbiamo Siete grandi Buonasera una canzone per mio papino Sì Da parte di Moni e Franci Ehm Il resto dei messaggi li leggiamo dopo Perché adesso Io saluto Giuseppe e Marika Sì Poi il prossimo brano che voglio cantare La voglio dedicare da parte di Va Di Valentina A Cristian Ehm Dice che lo ama tanto E che lo vuole bene Io volevo anche ricordare Per tutti i nostri ascoltatori Chi ci guarda e chi ci segue E qualora vogliate Gabri Nei vostri eventi Come ieri sera appunto in questo compleanno Eh potete tranquillamente contattare Alessio Ventaloro Perché è il manager di Gabriele Giuffrida Tra l'altro Volevo ricordare Per gli eventi di Alessio Ventaloro Lo salutiamo Siamo perfetti Ragazzi rimanete con noi Perché ancora Abbiamo tempo Per continuare a cantare Non sei tanto mi piaci Mentre il cuore mio bruci Te sento in vola me Muoio quando mi dici Muoio solo le tue baci E che vuoi solo me Vera Vera Non è un sogno stasera Sono domani una pena Io e te Giura Quasi quasi sia vera Non sarà un'avventura Che domani finirà Non farmi ancora aspettare Non e la notte Ti sento un rim dassel tà Com'un sparte Te voglio insultar da mie E non m'emport Le grü non stiende Ma non è mezzanotte Unora conti non basta Ormai sei dentro la testa Ho il cuore di una tempesta e si è perso per te Andiamo e ma do di fretta, l'amore non aspetta Ti voglio ancora una volta che voglia di te Odio quando non resti, mi faccio mille complessi Non persino amore, non si fanno compromessi Amami coi difetti, insieme siamo perfetti Se ti perdo, giuro amici e poi mi aspetti Non farmi ancora aspettare, ma la notte Mi sento rindo al suo cuore, ma poi sfat Se voglio insultarmi e non mi importo Vengo una stella, una luna e mezzanotte Un'ora conto e non basta, ormai sei dentro la testa Col cuore in una tempesta e si è perso per te Tagliamo male di fretta, l'amore non mi aspetta Ti voglio ancora una volta che voglia di te Non farmi ancora aspettare, ma la notte Ti sento rindo al suo cuore, ma poi sfat Ti voglio insultarmi e non mi importo Vengo una stella, una luna e mezzanotte Un'ora conto e non basta, ormai sei dentro la testa Col cuore in una tempesta e si è perso per te Andiamo male di fretta, l'amore non mi aspetta Ti voglio ancora una volta che voglia di te Ho un'ora conto e non mi aspetta A me queste canzoni estive, mi piacciono Perché tu brilli sempre Mary Milani Questo è un rubacuori Ve lo dico io che è un rubacuori Tengo una stella ma anche se non è mezzanotte Ragazzi per tutti gli uomini Scrivetevela anziché dire ai due occhi Come una stella, poesia Bravo Gabri, bravo Grazie A proposito di stelle Dobbiamo mandare un bacio speciale al tuo papà Sì io mando un bacio al mio papà Voglio salutare anche Dalla parte della mamma Certo scusami, glielo dobbiamo dire Dobbiamo mandare un bacio grande ad Adele Che voleva salutare sempre papà Con un ti amiamo da morire anche da parte Di tuo cognato, nonché il genero E anche il piccolino Che è un best Una best, una best, proprio una best Sai cosa ha fatto oggi? Che ha fatto? È caduto Come? Quattro punti qua Ma sta bene L'importante è Sì sta bene Ok l'importante è un pestifero Un pestifero Nicolas è più bravo Vero che sei più buono Nicolas? Insomma È buono Perché quando arrivo a casa io dormo Luizio Ma scusami tu mi dormi alle 11 del mattino Ha ragione Anche ora? Alle 11 non dormi di mattina No è qualche pomeriggio Ecco Cornutello Allora che facciamo? Mi hai mandato Facebook per qualche salutino di là? Sì vai Vai facciamo qualche salutino da Facebook Abbiamo Buonasera ragazzi Piero Messina No allora un saluto al marito Piero da parte di Anna Sei un grande Gabri Un abbraccio forte Andrea Drago Grazie Poi c'è Cri Riccio che ci saluta E c'è Andrea che vuole una canzone per la collega Gina Volevo dedicare una canzone a mio marito Lei è Cri? Certo Rosi la salutiamo Gabri sei grande Ti voglio bene Valentina gli dedico una canzone e me lo saluti con un tiamo Già l'abbiamo fatta E un tiamo anche a Piero da tutta la famiglia Un salutone da Anna Salemi Ci sono tantissimi messaggi Sì Aiuto Allora Allora abbiamo gli ultimi dieci minuti Voglio salutare Giusy Belfiore Ciao Giusyna Con suo marito Massimo Un bacio forte Giusyna Gli mandiamo un bacio Abbiamo gli ultimi Ah È uno scemo quello Ti ho detto bene Ho capito ma non si possono dire certe cose Abbiamo gli ultimi dieci minuti E io vorrei fare almeno altri tre brani Quindi Quale facciamo Allora adesso Sai che comunque ti volevo dire che questa qua Che abbiamo appena fatto Non la fai mai ed è bella Molto bella Grazie Quindi la dobbiamo proporre più spesso Perché tu hai tante canzoni Allora Sono Rosy e Chiaretta Tutte e due insieme Ciao ragazze Settimana scorsa non ce l'hanno fatta Infatti mi hanno mandato un sacco di messaggini il giorno dopo E oggi ce l'hanno fatta Bella ragazze Come va? Bene Mary andiamo avanti Come sempre Adesso Ancora Gabri non l'ha fatta Io vi seguo sempre Io vi seguo sempre Io vi seguo sempre mio marito Adesso la facciamo Di mano a spuse con me Sì ma ormai io chiamo per un salutino Che mia moglie Chiara Ma loro ormai ci chiamano per salutarci Perché sono affezionate nostre E a noi questa è la cosa che ci gratifica di più Perché quando chiamate Anche solo per farci sapere che ci siete Ci riempie la vita Ragazze noi vi mandiamo un bacione speciale Voglio mandargli un bacione a mio marito sempre Di lì che lo andiamo tanto Grazie sempre Gabriele Sei bravissimo Mary Navasata Navasata Mary Ciao Ciao ragazze Vi voglio bene Un bacio a tutti e due Ciao Allora sono fantastiche tutte e due E Peppe è fortunato che ha una famiglia bellissima E si amano tutti Abbiamo anche un'altra telefonata velocissima Pronto Pronto Sì buonasera Ciao Fabi Con chi parliamo? Aumentami il volume qui Sono me Ciao Mary Sono Salvo Salvo da Palermo Salvo da Palermo Ciao Salvo Salve Noi protagonisti di una favola vera Noi che già stringhiamo per il telefono a sera Noi col cuore in bocca e una parola sincera Ci amiamo Un bacio Salvo Salvo siamo contenti che stai sempre con noi Ti mandiamo un bacio grande Un bacione ciao Salvo Stop alle tele Mi sento tanto al tele Stop al televoto Fai calare le luci Freeze Free No non lo possiamo fare Altrimenti che condu No rifacciamola Accendimile Aspetta Stop al televoto Freeze Che bella questa cosa Allora però no in realtà è stop alle telefonate Facciamo domani sposo con me? Vai Domani sposo con me Sì La dedico a tutti gli innamorati La voglio dedicare a tutte le coppie che si devono ancora sposare Ma soprattutto abbiamo tanti eventi con questa canzone E questa è la cosa più bella Gio Frida Questa nottà dirà Non può passare Questo sonno finalmente si è avverato Tra mani sono capace Ata a spettata Qu'un mille rose che sta Serenata Ma quando a gente Rasta caputè E tutte vante Che ma la nasa pe Cu mille rose L'amore Da Barlanete Me Ma anderem Ma anderem Spus con me Mi Dora a chi Se cgure Di s'ambore PuTate Se realizza Do piuelle Da Do em Dopo Tu Sci syntab Si Parajita Ma anderem Spus con me Con un tappeto bianco, chi ne fiora per te Ma come c'è ancora, non si può fermare Facchisito con me la felicità Questo è bianco ma come si fette Questo è bianco ma come si fette Giuro non vengo l'ora di te Stasera per me si ha più bella stessa Stasera per me si ha più bella stessa Mi sento che l'ora provo insieme a te Dammi un figlio e l'assumiglia a te In cana che sentiamo tutte te Stasera per me si ha più bella stessa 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 Noi ringraziamo sempre tutti i ragazzi che ci seguite E siete sempre presenti con noi tutti i lunedì Allora Tra pochissimo faremo l'ultimo brano Quando andiamo in replica? Mercoledì Alle ore 20 Quindi mi raccomando E come dico sempre da domani ci sarà anche la replica Sul canale YouTube Lunedì prossimo non mancate Perché come sempre sarà un'altra puntata Vediamo se ti ricordi una cosa Mercoledì ci sta la replica Ma io cosa devo fare mercoledì? Cos'è il mercoledì? Non te la devi dimenticare No perché mercoledì finalmente si andrà a registrare il nuovo brano Che tanto stiamo attenzione Io voglio solo a te Io voglio solo a te e quindi non vediamo l'ora Allora se noi riusciamo Se tu la registri mercoledì Riescono a farla Lunedì la cantiamo in anteprima Anche se non c'è il video Vediamo se riescono Se riescono perché ovviamente dopo la registrazione Si perde anche il tempo Per montare e sistemare il tutto C'è sempre tanto lavoro dietro le quinte Però se ci riusciamo Lunedì la facciamo sentire in anteprima Anche se il video non sarà pronto Perché per quello ci vuole ancora più tempo Allora Dobbiamo fare dei saluti prima di chiudere Allora io voglio salutare mio papà Con un bacio forte Mi assosso anch'io Con un ti vogliamo tantissimo Fabio Franco Maradona di Napoli Con un bacio forte Tutta Caltanissetta Voglio salutare Antonio Marino Poi voglio salutare Gaetano Condorelli Con un bacio forte Mettiamoceli in piedi Massimo Ferrera E tutti i ragazzi Un bacio forte Noi vi diamo appuntamento A lunedì prossimo Mandiamo un Tiamo Grande A salvo Da parte di Anna Da parte di Adele Da parte di Nicolas Da parte di Macchia Io mando una buonanotte al mio papà A domani Noi vi ringraziamo Come sempre per esserci stati Vi mandiamo un bacione grande Gabriele Giuffrida Te la dedico Te la dedico Non cadere più nelle sue parole Chi le va cu sigur Tutte innamorata Ma vedi che a mia fanu Zerva Nosti la vremano Non lo merita Chi te scoge Su le va cu amore Chi le va cu sigur Tutte innamorata Ma nessuno Sa innamor Quando man Non riesce a capire Che sta a stare Ma nessuno Sufri Se tu scoge Su le va cu amore Non ti niente Senza sua Io Nosti la cun Si Non mi La cun Casa Vod Inglia Senza De Pagabi La cun Da De Tre In La cun Non guardare Ancora Tutte Le Pe Foto Basta Quell'anello Che ti ha regalato Basta Non chiamarlo Come hai fatto Zerva Scaffa Via Lontano Chi te scoge Su le va cu amore Si non Che te Non ho De No Si te Nosti la cun D'embrunja senza te pagabi, tra kundate d'etemi me pushiri Ma tu no ami vettienzie ma ise, te shpujat te pabri ma bote Dentro di te non te siente kjo shpate rogare, boi morire Si te shpogje sulle vemezzore, non si niente sulle rafendore Quante volte in un buon tempo se me la piglia Te amo, e non gare kiu, nei parole zuri Chil fa cursivo tutta innamorata